Hafoin hala'o vizita Estadu no vizita pastorál loron tolu iha Timor-Leste, Amu Papa ho nia delegasaun husik hela rai Timor hodi kontinua viajen apostóliku ba nasaun Singapura. Kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru tinan 2024, iha tuku 2 liu minutu 25 oras Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, ho aviaun Aero Dili, Papa Francisco husik hela Timor hodi ba Singapura, hodi kontinua ninia vizita apostóliku iha nasaun refere. Durante loron tolu iha Timor-Leste, iha loron dahuluk, segunda-feira, loron 9 fulan Setembru ne'e, Santu Papa hasoru malu ho lideransa altu nivel, hanesan ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru ho nia estrutura governu, Prezidente Parlamentu Nasionál, inklui líder nasionál sira ne'ebé hola fatin iha Palásiu Prezidensiál Padre PT Dili. Depois, Amu Papa mós prezide misa pontifikál ne'ebé partisipa husi peregrinu sira rihun ba rihun, tantu husi rai-laran no mós husi NTT, Indonézia, ne'ebé realiza iha área Tasitolu, Dili, tersa-feira, loron 10 fulan Setembru tinan ne'e. Enkuantu iha kuarta-feira, loron 11, hanesan loron ikus iha Timor-Leste, iha parte dadeer, Amu Papa hala'o diálogu ho juventude sira hamutuk 3000 resin, ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili. Hafoin husi ne'ebá, Papa Francisco ho delegasaun diretamente ba aeroportu hodi kontinua viajen vizita apostólika ba nasaun Singapura. Hafoin remata vizita husi Singapura, Amu Papa ho delegasaun sei fila fali ba Vatikanu iha loron 13 fulan Setembru tinan ne'e. Marka prezensa iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, hodi husik Amu Papa ba fali nasaun Singapura maka hanesan Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru ho membru governu sira, Bispu na'in-tolu Baucau, Dili no Maliana, inklui padre no madre sira, no Amu Papa fó bensaun ba sira no ba rai Timor-Leste, molok husik hela rai doben ida-ne'e. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post.